Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine o sayının çarpanı denir. Örneğin 24 eşittir. Çarpanlarından bir tanesi 8 çarpı 3. 8 ve 3 24'ün çarpanlarından iki tanesidir. Bu çarpanlar aynı zamanda o sayıyı kalansız böldüğü için bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda bölenleridir. 24 8'e ve 3'e kalansız bölündüğü için 8 ve 3 aynı zamanda 24'ün kalansız bölenleridir. Çarpanları yazarken birden başlayarak son yazdığımız çarpanlara eşit olana kadar sırayla gitmek işlemlerimizi kolaylaştırır. Ayrıca bölünebilme kuralları konusunu tekrar ederseniz bu konuda ve sonraki konularda faydasını görürsünüz diye bize not verilmiş. Bölünebilme kurallarını hatırlayacak olursak eğer, örneğin 5 ile bölünebilme kuralında sayının son rakamı 0 veya 5 olması gerekiyordu. Örneğin 9 ile bölünebilme kuralında sayının rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olmalıydı. Bunu da hatırladıktan sonra şimdi çarpanlar ve bölenlerle ilgili örnek çözeceğiz. ...24 sayısının pozitif çarpanlarını yani kalansız bölenlerini bulalım. 24'ü iki sayının çarpımı şeklinde yazalım. Aşağıdaki gibi sonuçlar elde ederiz. 24 eşittir 1 çarpı 24. 24 eşittir 2 çarpı 12. 24 eşittir 3 çarpı 8. 24 eşittir 4 çarpı 6. 24 eşittir 6 çarpı 4. Bir üsttekinin aynısı olduğu için artık işlemimiz bitti anlamına gelmekte. Buna göre yukarıda yazdığımız sayılar 24'ün çarpanlarıdır. Aynı zamanda 24'ün kalansız bölenleridir. O halde 24'ün çarpanları ve kalansız bölenleri hangi sayılardır? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Bunları yan yana yazacak olursak 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24 olacaktır.